State aputhak alam ba ningjelo pute imek rong jitilo. Ke-aini lo tar mane. Ilitum autonomous state alam jongsi itum chingki chethanlo pulote imek rong titi. Kopi apotlo pulote, lake election nanglelo la, lake election kechepahai abidi panchotlo. Pu lasonsi mane monit atum mathakra. Seta arnisi arni laso autonomous state longlo pulote Karbi Anglong arat atum kachehok amek kri chiklo jon ta jutjedetji. Ahok alam lo lake. Halabangso kachehok ke nangli prekdak thanjangji. Autonomous state kelong arni ke. Kachehok amek kri abang hala. Keduk keso amek kri kali. Bonta non ke ilitum autonomous state alam jongsi chethanlo pute monit atum imek rongrang titi. Election a-issue asonsi cheplangdak. Seta la kali. Neli setame 1986 aningkan ahut pen, neli pari osomar bebe ahut pen, aguitar kardengdun pen danglok, atabla kechepdun pen danglok. Halaso ahut nelitum kopilo kacheplang. Cycle achen ingtip pen po lapensi kachesapsap ereng eso. Halaso ahut pen regional non anta nangja pemeji bon, li inut a-leaders aphan cho akhampo, mesenji bon, thekserji bon, ahok pen kangpo bon pu cho akhadun bomlo neli. Seta kadokave ebeng ameng ponpo nangpamanghurong titi. Lasi non agency along abang ke nelitum methang masi karjaponlo. Emethang masi karjaponlo je lahelo, itum akemang ke Article 244A autonomous state tu amak lage. Karbi Anglongৰ কাৰণে। Autonomous state আমাক সোনকালে ৰূপায়ণ কৰিব লাগিব। আমি কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা, মানে অসমৰ পৰা কোনো পধ্যে আমি বিভাজন কৰিব নিবিচাৰো। কিন্তু অসমত থাকিও আমি সৰু এটা ৰাজ্য গঠন কৰাটো আমাক দৰকাৰ pu. Hala helo itum a-demand. Pu abang ke itum Assam sorkar aphan tame lapen central sorkar aphan itum pachini nangpo. Lapen labangso agency a-party pen kepachiniji ke non nangkeleji tarik 19. Non nangkeleji tarik 19 arni ke Diphu rongsopi along constituency 26 arat atum si hadak chingrumpo. Nanglitum jongsi nangdunji pulote Amreng a-constituency pen sitame nanglitum bus hum ko-an ma nangkenangji. Mo nelitum aphan nangpunon, nelitum si central li hoi pensi bus hum ko-an ma ta nelitum nangpathaipo. Nelitum si gari motor ta nangpathaipo. Lapen constituency 26 arat atum si kadokave churu pada asuri suri phlikep pene suri phokep pene lakh isi pene sampai itum chingrum pen isi mat aselo nelitum Karbi Anglong ke hemprek nangpo lapen itum hemprek helo itum kechingthur atovar lo pu abang helo. Hala helo itum kenangji abang ke. Kali pulote itum kesunglo. National Party aphan itum apor kipi. Congress ningkan 15, non BJP ta ningkan 15 kechokpo. Itum thang ale avedetlo. Itum chingthur thekthedetlo. Osomar atum non kadokave BA, MA kepass tang atum non ha Chennai, Bangalore damlaplo. Hadaksi company along chongdapdunlo. Haladak kadokave security guard klemdunlo. Hadak amat keso longpo, hadak amat thilotpo. Hadak amat dead body ana Karbi Anglong chevan longle. La-an ana kesung si phonanglo. Ante kopulo ilitum. Ante labangso National Party aphan ako puthot nangli apor pithui lang ma. Non APHLC atum Congress aphan ihut isi sorsarlo, non kepajirpo thu ke Congress si alanglitum kedun thu. Ante kopilo ale kedolang ke. Lasi apor chepadamtap nangnelo. Ilitum National Party aphan apor kipiji akam si avelo. Ilitum a BJP prekpre lo, a Congress prekpre lo, isivet lo, a APHLC. Latum kethom ke isivet alang ong apilo. Lasi non jasemet ilitum keklem pon nangji abang ke lalo, la Hill State Democratic Front abang ke elepet lo Mission 2027, moning council election ke, sining kora throk angbong pen 16 ke haivek si hai nangpo ajat pen abidi pen onda. Lapen non chiklo joni jonthom pen apilo pote, MLA election nangkelelo. Labangso MLA ahut ke nelitum Longpho ta candidate pesetji. Longpho di pen itum non chingki chingvai bomlo, kadokave banghini kethom setame nelitum MLA kepahai aphan nelitum arlo, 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 arlo pen penang an nelitum chingki chingvai ponlo. Lasi MLA election ahut tame Muthade arong pen tame, ba Amreng constituency pen tame nangtum ongdung pen ladak Amri LA pen kepahai aphan nangtum national party aphan ke nangtum bankok ra, regional aphan kepahai aphan nangtum chesik chetang. Joi ma? Joi ma? Ilitum kadokave hang tarang menang. SSPDF long live! Ase ase SSPDF long live! SSPDF long live!